Kru Sengmu Ginwang Long Hkang Buga Hpung lu la ai chyeju shakawn akyu hpyi hpawng lamang hpe May shata 25 ya shani hkying 9 aten hta galaw ai re lam, Long Hkang Buga Hpung kaw nna chye lu ai. Jubili chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe Long Hkang Buga Nawku Hpung Jawng Wang hta galaw ai rai nna, May shata 24 ya shana daw hta Jubili wunli magun shalit gun ai lam galaw ai rai nna, hkying 5 PM aten hta gangbang akyu hpyi hpawng lamang galaw ai hpe mung na chye lu ai. Lai wa sai 2020 ning hta 25 ning hpring ladu hkrum ai rai tim, COVID-19 ana zinli a majaw nhtoi htawt sik kau ai re lam hte, Jubili poi de seng nna Long Hkang Buga Hkalup Hpung na magam gun Rev. Hpau Nat Brang Nan ya na zawn tsun ai. Anhte Jubili gaw lai wa sai, 2020 ning gaw 25 ning hpring hte rai Long Hkang Buga Hkalup Hpung ni, buga hpung lu ai, 25 ning hpring ai, dai yang she COVID a majaw n lu galaw mat ai. Dai ni 2021 ning gaw bai galaw ga ngu shaloi gaw, dai ya na zawn mung sa bai shut wa majaw n lu galaw ai. Rai timung, ya gaw 2021 ning, May shata hpaw 25 ya shani gaw, mung sa shut tim n shut tim galaw saga ngu gaw dan na, dai ni galaw ai rai. Shata 24 ya shani gaw, masha 100 jan hkalup hkam ai lamang galaw ai, hkabang hpaw ai lamang galaw ai, dai ni na 25 ya shani gaw, Jubili wunli la akyu hpyi hpawng kaba galaw ai, hte rai na laga madun kawk ngu ai, lai wa sai, 25 ning hkrun lam a, sasana magam bungli ni hte masing mating galaw da ai sumla ni hte madun kawk galaw ai, dai ram sha rai nga ai hku. Long Hkang Buga Hpung hpe lai wa sai 1995 ning, Myitkyina Ginwang, Jamga Buga Hpung hta galaw ai 83 lang ngu na kasa hpawng hta Long Hkang Buga Hkalup Hpung ngu dai daw la ai re hpe chye lu ai.